Axxam i yiwtal. Baba-s n Ṣaleḥ ixeddem d aneǧǧar. Ṣaleḥ yebɣa ad iɛaned baba-s. Yewwi-d talwiḥt akked tefḍist akked imesmaren. Ṣaleḥ iruḥ yeqqim seddaw n ttejra uzumbi. Akken ad yexdem asenduq amecṭuḥ, ad yerr ar ɣur-s irkelli ijewwiten-ines. Ṣaleḥ yesla i lɛebd as-d-yessawal: "A Ṣaleḥ! A Ṣaleḥ! A Ṣaleḥ! Anda telliḍ ay arfiq-iw?" Yekker Ṣaleḥ s tuffɣa n leɛqel, yeǧǧa-d asenduq-nni-ines, iruḥ ad yettazzal. As-yeqqar: "A Ṣaber! A Ṣaber! Aql-iyi dagi! Kcem-d ar ɣur-i! Kcem-d, kcem-d!" Yeffeɣ-d uwtul Kiki, yeffeɣ-d seg lɣar-is. Iruḥ ad ileɛɛeb, yettneggiz. Yeẓra asenduq-nni, mbeɛd yekcem ar daxel-is. Ṣaleḥ yenna-yas i Ṣaber: "A Ṣaber, wali kan acu xedmeɣ ass-agi. Xedmeɣ yiwen usenduq, ay acek-it. Ad rreɣ akk ar daxel-is ijewwiten-inu." Qerrben i sin yid-sen ar usenduq-nni. Yerwel uwtul-nni. Ay amsakit! Ugaden, isexleɛ-iten, xaṭer awtul-nni isuṭ-d fell-asen. Mbeɛd bdan la ttaḍsan. Inṭeq-d Ṣaleḥ, yenna-yas: "Asenduq-agi ilaq ad t-xedmeɣ d axxam i yiwtal."